Né bingung jani né. Gitar kejemah. Jangan ngawat-ngawat. Adi Ayu. Ayu manis paras adi bujang madu. Insulin sujena. Jegég adi kembang sing. Yai Bali. Budak. Kéngkénang bisa. Pidan dadi Belandang, masa ngadang bola adil Belandang kejemah kaini. Jasné wada Calonarang nyén kadang ngebat bola dini sing maoran ke di Ratu. Nang inget aku ngomong atensi. Bangka-bangkan pala. Nang mantas nyambat Ratu titiang pacang ngadang. Sing jadi Ratu kan lagi jok. Lalu matari. Dini ngebat. Oh, karena kok gulung perlakna sih. Duh Aji, kerasang malih apisan Duh Aji, banda pirenga. Apa kerasang kan? Malih apisan. Sira sané ngadang. Aduh, sira sané ngatur. Layah masih basang né tuh. Do naké jeg bang ngadang bola. Ling pidan sing ada berandangan tuh. Jani mara buka. Do naké kétoang timbali. Pang sama-sama jalan, itu mara luung pikiran itu. Kéto, Bu. Oh, nah. Oh, tuh. Apa sing dingeh uli dini? Ngaji-ngaji nawang. 12 pabedikan I Komar ngomong arak 12. Nah, punya kertu kelir wéko karena itu. Kan wénten ngecuk. Nah, jelék, jelék punya. Aduh, dia. Dagang nénten masih. Né jani kena nongosin WC né malu. Ada nak kremasi liu dong. Duang tali, duang tali. Mai sejabu ngentut duang gratis. Ngencah mayah. Parkir mayah. Hah? Awak kalingan meju dong. Asal mau keluar, berarti meju tuh di tengah. 5.000 ketagih. Engkén tiang 5.000 mayah, Pak. Pasti meju né kan. Akan boleh mentuk ban WC né kebiah. Oh, nggih, nggih, tiang mencret itu. Kona mising jadi 10 tali kan. Beli parfum mau kan. Mendem ujang sangatan. Jasné ada nak lo ngencang. Mas rengkodan, nganggo kamen mulat. Kaintet, nah. Ngulus parah. Yén nyén kadang ngelaporan, aduh, gitu. Niki para kami beruk ngintip-ngintip nak meju. Bangka-bangkaan. Pekemit ya betul lagain. Yén sing agus dantu tuh. Di kéngkéné foton awaké Edit to. Awak bagus Edit to kéné. Kéné apa dadi jenengé cara regaji bunguté. Bangkan palang. Iraga di Banjar Pulih kelian ngelekin. Ada nok. Dini awaké ngono pelayanan. Té kesel tukang terangin Banjar Griya sing juari iraga. Karengan gong suli. Ngaji-ngaji di kon nerang. Ngidupang baleman, jag ngeruk pelinggih naké. Nguél dangko-dangkoné, né Dwagung ngaji-ngaji sakti duén. Dini nerang, ngeruk pelinggih to kudang kerugiané. Nang mangku nguél. To né nang Banjar Pulih, to nyatané pojok gedé beruk nyatané. To mara dua gedé. Hewan. Aja. Ida-ida waké melajah pidan kepengotan melajah. Oh. Ai, ida-ida ketemu ku melajah. Sik bapa jarum udah di Suter melajah. Ada nok. Ya, tahu-tahu cewek kafe ini ngaji. Ilmu Tasikmalaya. Nah. Dong, Bu. Tuh, alih kanik tikul, alih ida-ida. Jani kéweh. Bejak samrat cewek ke bener ke dulu-dulu di sini. Oi, dia ke Mbak Yu. Eh, yang kal mulih ke Banyuwangi. Ngambul lah cewek. Alih ada sing maan kapal di dunia. Nang makada ri lampah ira Diah Lismayawati. Kowe paraya nglarakaken kerab kambe lawan sira Arjuna. Carita kena mangke. Wanda raksasa marikanang medang kemulan. Mengaran I Kala Pracona Biparaya. Angremeh Ni Diah Lismayawati, anu marikanang kedatuan alang sanja. Samangkana pamurwaning batu rasa. Kala Pracona. Biparaya anglati wong pawestri. Anu marikanang kedatuan alang sanja. Ni Diah Lismayawati. Ratu Prabu Sugih tanpa pada dibia. Maling awalayat diri sakti nira Sang Prabu. Watindak-tindak kadi giri parwata. Luir kadi ratna kanaka dumilah netra nira Surya Kumar. Eh, waduh aningong para samba. Watak danuja. Muang caraka maka ruang sanak. Tut uri lampah ingong kayu mangke. Diah Lismayawati. Walang sanja. Iya, iya. Waduh, jago-jago amangan ngono, wija-wija. Magusti. Para samba. Lumaku warisan. Luh ijén, luh ijén, purana kita. Wah, watek lemeti deng donya sétan gedeg. Hei. Waduh, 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 waduh. Titanan sanganing seremu. Sedeng ngiwa diana lawan semadi. Mangda tambek Batara Indra musuh ira kiking mata sampurna wirya. Sangkep samantra mantri saha bala lawan kapabéla mangkin ana leboni di kayangan ngusak asik sak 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 raksakania. Sakué swarga nandi tinak-tinakan déning upaya sandi kat kat luklak saluklik lika lika lulutaning warwaning wiwalik genter pater sinander maputer kena inger-inger kanti mapincot. Rocak kepencak katak ketak ketik lak. Minongkang megang rumangkang pejalané sada péngkang. Kulit empuk adi mapanggang. Sing tawang baong né mélem mekang. Ah! Baong kakoné anggon cai pepauk sétan mangut. Alam. Né jani suba Ida Betaran cai Betaran Kaka tabé pakulun selat segara pitu. Ida Sang Kala Pracona. Lakar ngalih nak luh mamaksa. Ah, mamaksa bedan. Mento nak sing nyak maksa. Ida Sang Diah Lesmayawati cewek murahan dan lengah goblok. Adi kéto. Yén amonto sugih Betaran cai Betaran Kaka Ida Sang Kala Pracona. Mobil ngelah Rubicon, Lamborghini, Ferrari, oh, Mini Cooper. Nak luh lengah hotel mewah lah berbintang. Di Nusa Dua, di Ubud, di Buleleng. Kodak bener sing nyak kén Ida Sang Kala Pracona. Tuh nak luh matre adané lah. Sing ja makejang nak luhé dadi enyorin mélem pipis. Sing ja makejang nak luh dadi enyorin mélem kesugihan. Tuh nak luh murahan. Ketika kamu menghargakan dirimu, maka harga dirimu sungguh rendah. Cai sing nak teori duén. Tegarin sing ada pipis. Apa anggon cai melali ke lebih? Apa anggon cai melali ke kebun binatang? Apa keranggon cai kuliner? Apa keranggon cai private villa? Yén sing ngelah pipis, dadi nak selera mélem. Yén cang kanggoang cang. Nyak ja payu sing buung, jumah kanggoang aja. Apa ngelah, kita ada kan. Mélem ngerayu to panyeroan Ida Lesmayawati kanti kecuéna mélem sing ngelah harga diri. Nak luh biasa percis cara bé guling, cara kucit lakar jok anggo guling. Misi ngaji cuit, cuit, cuit. Bogan ancuk kolongan celekis kata ngaji pungtek. Celepin lantas jetné aji ding jaguling gerok, gerok, gerok. Wah. Delom anjing tujuan. Dong, dong. Asal waduh pengedis rebos ngapa lelom ada aneh nih kopingné. Lanying pangkonané peng. Ini tukang tabuh nak ke siapa-siapa. Tungkul ngunap delom biar. Aduh konang ketok. Delom. Ini pedalem tukang kendangé, jak tukang suling. Tukang kendang uling Tegal, uling Semengan nak ngayah gong suling dini. Kal ngiringang Ida Sang Man. Jani bin magambel dini tawai dalem. Nak, nén tunasang honor ci gitu. Penabuh ajak 30 nyangket ke keru. Padun kelés giginé tus. Tenang duén, né bin sing tukang suling aja ada. Dong, pesatria pengawing, Nina Bangsa, Pedro, Tipes, Erlangga, Majapahit, Barong. Pulosari itu Kresna Kepakisan tuh. Sing kita sing majeneng jelema to lihat sebang. Haji Siteng. Besi barak angkat, besi baat angkat. Oh, tuh korlap Tegal Penangsaran. Nak milu baladika. Tuh korlap. Nak buau kan Gus Badung. Wayah ngabut tap. Munyiné mau caro sepur bedak. Beruk sileman. Brok, brok, brok. Dalem tukang kendangnya jaka dadu. Ah, jangan pedalem kan. Ini patuh satria penawing. Nginda Buangso tuh. Turunan Pulosari, Seruan Dawan. Ling Tegal. Bagus. Sing gitu ijo man mitro yuk. Dok eta. Oh. Kalau pedalem jadi mutasi angok. Ayo lah. Lah ini nak di KB di kesenian. Jadi pindah di KB. Eng jos sarjana seni. Ketakon udah sih pindah kok. Yang di KB jadi dua aja. Cocok sih sesuai tupoksi kok. Adi gitu. Awak demen ngurusan geli gitu. Tolong diedit. YouTuber liu di ini dul ae pangon yang ngaji. Edit, edit. Jelas. Nak sugihan YouTuber ini kan dalangnya tuh. Dalangnya pengang ya satu kalau dada kok kan itu ratu. Tuh jani yo inget nyorot sote ketimbang. Yo liu man follower. Nyugiang doen man royalti. Dalangnya ngelacuran. Ini yang man bintang, man royalti domen dalangnya kena. Lin rukul, cai jak nage nyoting doen. Lin Nusa Dua mai kodak. Dalang stop, ampunang mulai dumun dua aji tiang kari OTW gitu abad. Ya wah, aja bos lin kedonganan. Jadi dosen terus sing tutang karena ni lagu nilai cenik banget. Tuh, meranang tengai mulai wayangnya. Sing itu tuni mulai. Stop apa kan YouTuber? Niki pacang ngupload itu anak apa? Nah, kita ingetang dum-dum nak ngupload doen. Dalang sing payu meli rokok. Nah, jan, jadi astun man mau buruh ditu di Pemda, mau min gaji. Min gaji. Panak liu ngelah patak ngelah panak. Né ikut nyak panaké né. Dadi ketengkong milu-milu. Sing gitu pragat mantep pipis deh. Lah panak Bruno. Né maru dadiang. Tugas né galau. Tujuh tambah satu itu kan tunang. Putus. Ketakonin panaké, sedih kingking juga. Mantep arak lah kan. Kéngkén ci dé kita. Asing kéngkén aja kita. Tuh arak sekot, sekot. Neneng utah. Yén cai galau dadi, yén ci frustasi dadi gitu. Kalau dong repotin anak, kan ke mémén sini orang ci ngampilang utah. Dunia tak selebar daun kelor. Do cai uli anak lo kabesik ngeranang sebet. Kalau dawak memarekan ke Ida Ratu, kerampilan liu lah. Oh, ngai barong ci duang, megambel duang, main musik duang, awak angkes ci milian man tunangan. Ida Ratu, iden penugrahan tek pang klesit eno, gidate pang melikan. Ida Ratu nak kala masih pidan gas tunangan. Oh, kanti bébék bes-bes, oh, tuh bajuné kan Ida Ratu istri. Jani sing. Hah? Itu aliang ilmu awak di kedatuan. Do aji tuh, tino nyen aji mah kalem lah. Yén cai nuutin aji kangwang ilmu pedalangan kan tuutin. Aji sing demen matunangan. Pura-pura tidak tahu. Kang gondrong ngapit jangu bani. Hah? Tuh, dingeh odé aji tuturang di Bebalang. Soro nyén tuturang kan. Ada i kembir di bontek timpal-timpal. Tuh, gugu mau budoh. Nah, jani ngiringang Ida. Sang Kala Pracona magegebug. Ngalih nak luh, ambilang perang. Né ba imang nyarik satuané, dija tukang rangdané, kondén mapayas. Nén wayang ba suud rangda sing nengok. Kalau beliu penonton. Ba siapa? Nah, kalau perang, bak, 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 jebos deh ke perang. Oh, dalang suba kenyel. Bejak langsung, pesuang rangdané suud mesti. Mulih kok. Bén mani bén wayang di Bukit Jati Sembangan sana. Jam 8. Mangut. Enggak lah, mengalan. Wah, adulur-dulur Suryaké, adulur-dulur. Kéngkén, Lang? Né mirib raksaksané Kala Pracona suba teka dah. Aturin Ida Sang Bima, Ratu Sang Bima. Puniki raksaksa sané mawasta Kala Pracona sampun ring panepi siring, Ratu. Ngiring-ngiring kemet kedatuan alang sanja. Wana Danuja adulur-dulur dateng marikanang kedatuan alang sanja. Wéh, Bima tan mundur atampak, apan sira Bima sutanirang Batara Bayu. Tan tumamah dening tapakaning palupane, sakara saking uli. Bima Karoda yayat pikiran. Woi, sangapa kita manusa badang kotot? Wéh, aku badang kotot, cai putih ngempur. Woi, nembak cai. Diolas. Nang gas-gasin tundune diolas. Kenek pesan diolas. Hai, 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 hai. Saking arep. Hai, hai, hai. Teguh sakti tanpa inang-inang. Hai, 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 hai. Wajah sepisan puyat. Nakula Sahadewa. Yeki Nakula mangke marep marikanang parcanggan. Yatna kita Danuja. Yatna. Wang ngrebak pertiwi, belah ikang pertiwi, ngrebak gunung, rubuh ikang gunung. Wang ngrebak segara, obat ikang samudra. Apa dia dikata nirang Sang Hyang Brahma, ya? Woi, kita sang apa jua dasa naman tu? Anu mari kanang kedatuan Alang Sanja. Ulun mangaran Bima Sena. Pinaka tabeng dadanirang kedatuan Alang Sanja. Ayo kita liwar setampak, sadurung rempak, mastaka. Bau kiwa tengen uniba aning daraning. Ayo kita cangkah cumangkah mari kanang kedatuan Alang Sanja. Yatna kita manusa badeng otot. Hei, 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 au, au, au. Hei, wai. Wah, tulung, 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 tulung. Waduh, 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 waduh. Tulung. Waduh, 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 waduh. Wah, hei. Hei, hei, hei. Halo, para dono. Waduh, aku yang begitu mangke. Hai, hai, hai. Kantu, Ida kantu. Ratu Déwa Agung. Kéto peperang Bima né. Amen punyan jaka né gedéng senjatané. Aduh, denyut jantung stop total. Aduh, pernapasan tutup total. Manusia tidak bernapas berarti mati. Aduh, jedot ngaja né. Sing ada keledotan. Ratu matangi, Ratu. Sampunang Ratu séda iriki. Siantuk Ratu durung panamaya pacang mamargi mrika ka Sunya Loka, Ratu, Ratu Betara Déwa Agung. Wah. Teguh sakti tanpa ingan-ingan yayate kisira. Bima. Nika nak sutan Ida Betara Bayu. Sang Bima tan tumamah dening tapaking Palu Pandé. Mangkin sampunang Iratu sumandang saya, wong kadiang punapa mangke bulu dawa. Iratu madué ibu sané mawasta tabé pakulun Ida Sang Dyah Durga Durbau. Ida ibun Iratu tunasin tulung. Masak yén putrana okana sing tulung ena ngematiang I Bima ngalih nak luh abukud, ajin Ratu né pidan bamah kok ibu Ratu. Wah! Ayo ngejar mangkana. Yata yan samangkana mangke juga. Beparaya ata tulung minta tulung lawan sira ibu. Pakulun sira ibu. Boy, kadén nakar nyerah raksasa. Misi ngidih tulung tekén méméh no. Mabading mulia ngalih méméné. Mara angken kén ngelah mémé sakti. Mara angken kén ngelah mémé bisa ngeliak. Ngelarang aji wegig. Ngelarang ané madan Desti, ané luh, ané rang jana. Kondén awaké lakar makirig. Apa bén Ida Sang Bima? Manusa sakti sama lawan déwa. Né tubalén kar maju. Yén nyai, yén cai mula saja bisa ngeliak. Jeg ketorang liak bebalon. Liak tegol. Liak petok. Liak sembung. Liak gancan. Nyalah di gancan gumi abedik sing ada bisa ngeliak. Liak sedih. Wah, tan purun dua jé. Nyoh, wis cai. Tan purun. Liak sudah malu. Wah. Liak siladon. Bisa cai mirib dadi bangké maung. Pudak setegal, beliga dawa, sampian mas, wangkas candi api. Liak sudah malu kali ngojek dua jé. Palingan liak sudah malu, makejang naké tagina parkir. Pada ngomong dua jé. Mirib bisa cai dadi celuluk, bisa cai dadi bojog, bisa nyai dadi badé. Mai. Né tualén amah. Doi tualén, yén tualén malakar aji belulang sampi. Né dalangné amah. Dalang uling Banjar Kawan mai ka gumin balangé di semoné ngundang-undang liak. Pang sing pocol cai nyai malajah ngeliak. Mara binta bantes ngelébang bebai. Né bebiasa ngaé tum bebai. Komoh bojog. Pésan celuluk. Yén sepanan cai kar mintonin dalangé. Né dajané umah dalangé, dajan lapangané ada togog singa mula kauh. Yén sing sempat nyai kemu WA 081338722133. Lan lewat online ngadu kawisésan, ngadu kawicaksanan. Pang sing timpal beneh-beneh lébangin ci pepasangan, lébangin ci bebai. Mirib ngelah nyai cai murid ané nguda-nguda. Ané bajang-bajang ABG aja nyai ngeliak. Ayo ran. Kemitré. Pang taén ngelait liak polong di bebalang. Kéngkén jasan liak balang sing taén jelasan. Malu i pekak dini legu beban. Mirib bo taén nyicipin bedik-bedik. Dini bo di Dalem Senopati manunas kawisésan pidan. Sangkal terkenal dadi dalang. Lalu jani sing bani mesuang nomor. Nak ilegal. Pidan nak legal to dadi dalangé mesuang nomor. Yén jani mesuang nomor né kena timpalé mani magenep-genep, mekas sangkak. Bin di Hong Kong masang. Bin Malaysia. Sembengan bemalin HP. Kuda pesu kita. Masangin lelipi lindung kalau ni pesu. Pang tawang cai yén sing ngidang amah dalangé. Né ada dalang bin lelima ajak magamel to amah. Tukang kendangé do amau suud mutasi. Dang sebet to bayun. Yén sing kéto né Pedro Tipes Erlangga Majapahit Barong. Karesna Kepakisan Pulosari Satria Penawing. Sing ada pesu poloné liak. Itono doen kadén liak joh moyo. Gading bok. Ben cepok liak petok. Léak tegol. Pemasaut. Léak sembung. Léak tangan tengah. Sudah pangkung di mana? Mancan ke dini lagu si bejumah. Terus sangat ah. Waktu bengeregeh léaké. Jani suba pentokan kawisésan nyainé, cainé dadi léak. Né dalang Bangli amah. Dalang uling Banjar Kawan sikut siteng gigis. Yén cai nyai ngidang ngecot bol dalangé betekan 3 bulan nyai dadi léak. Léak krémasi. Pasti ngadu léak krémasi. Kaki gondelan gén itu. Ajak itu no. Lan, aduh, centokan kawisésan nyainé jani. Wajib, kaki gondelan lelah, tindakan. Nidya Durga Durbau. Iwan Biparayu nadah sira Bima Sena. Woi. Wanawa. Wadiang punapa mangké budin tu. Mangké juga kita kebancut prana urip kelawan sira Diah Durga Durga. Sang bangtang ang ing nang mang sing wayang. Wong akasa maralaya. Yem riem ing yem riem wing ing yem riem ing yem riem ing yem riem ing. Elet-elet lidah tiang mutuaken geni sabuana. Malungat siung niluir kadikat kanirang Sang Hyang Indra. Abeh, abeh, abeh niki abeh. Abeh, lanang abeh.